darling. I'll turn the lights back on now. Watching as the credits all roll down and crying. You know we're playing to a full house. No heroes, villains, one to blame. While wilted roses fill the stage, and the thrill is gone. Our debut was a masterpiece, but in the end... Na koniec dnia zostaniesz tylko z moim słowem. Ile w te moje dłonie, gdy ci kopią. Na koniec dnia jedno pytanie zadam tobie. Że znam człowieka, może słyszałeś jak go.